Үтүө күнүнэн саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа асчыттар биэрии көрөөччүлэрэ. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан. Бүгүҥҥү ыалдьыппыт биһи бары сөбүлээн көрөр, көрбүт сериалбыт Тумарык биир тутаах геройа Анастасия Заболоцкая. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ биһиги кэпсэтиибит саҕалыан саҕаланыан иннинэ тугу астыырбытын баһаалыста билиһиннэр эрэ. Мин бүгүн люля кебаб бекони диэн бу эриллибит этинэн астыырга бэлэмнэнэн кэллим. Уонна боростой то ингредиеннарынан салат оҥоруохпут, только ол салаты елочка курдук маны киэргэтиэхпит хаҥа дьылга анаан. Ити бүгүҥҥү астыыр аһылыгым боростой астар. Ол иһин ровно хаҥа дьылга иһиэннилэр диэн да буолбатар, 10 күнү быһа каникулга дьиэҕэ олорон астыахха сөп, холодильникка туох баарыттан диэн курдук анаан минээн оҥоһуллар меню. Хас биирдии хаһаайкаҕа холодильнигар баар астартан Да, да, да. Ээ, наһаа үчүгэй. Чэ, Мин тугунан көмөлөһөбүнүй билигин? Биһи билигин люля кебабпытын хаҕалыахпыт. Онно чеснок ыраастаан биэрэрим буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Мин буллаана фаршпын хайым дии. Хас хас чесногу ыраастыыбыт? Та манна икки зубка болар буолду. Бу маннык шпажкаларга эриллибит эт. Ханнык баарар эриллибит эт ылаҕатсы. Бу миэхэ холобура курус этэ. Убаһа этэ буолуон сөп, ынах этэ буолуон сөп, туох баарынан дьиэҕитигэр. Ону маннык шпажкаларга үчүгэй баатык. Били котлет иһин оҥорорго киһи надайа буолан хаалар, ону праздничная оһох дии. Ол иһин кыратык оригинальный соҕус оҥороору. Холун гынаары диэ. Ону курдук аһаа, холун холун ас диэн уонна хин ото каникулга хин бир ыалдьыттар иһин кэлиэхтэрэ дии. Ол онно холобура түргэнник уонна баар аһынан бэлэмниибит сөп. Сөп. Бу люля кебабка маннык Бу чеснокпун хайдах гынамын? Ээ, не фаршка кутуохтаах этибит. Аха. Чэрэ кутуоххара. Да. Бу чеснокпун хайыбыный? Аха, бытырдан кабисти. Теркалыыбыт да. Теркалыха бар бу бар. Дьон да билсиэххэ хантан сылдьаҕын, кимтэн кимнээххин ханта хааннааххын? Мин оскуоланы бу куоракка бүтэрбитим. А так по паспорту Покровская Хаҥалас оройуонта сылдьабын. Только онно төрөөбүппүн эрэ. Били Хэбиэскэ хойу саҕана аҕабын по работе маннык уларта сылдьаллар эбит. Бастаан Уус Алдаҥҥа үлэлээбит. Онтон Хаҥалас оройуонугар көһөрбүттэр. Ахан тугун эрэлиир? Ол Хэбиэскэ саҕана милицияҕа урут оннук көһөрө сылдьаллар эбит. Онтон кэлин бу пенсияҕа барарыгар республиканскай прокуратураттан барбыта. Эксперт-криминалист идэлээх. Мамам Хунтаар Элгээйититтэн төрүттээх Громова Маргарита Давыдовна диэн медицинаҕа үйэтин сааһын тухары үлэлээн баран билин эмиэ пенсияҕа олорор. Эн бииргэ төрөөбүттэр? Иккибит. Бырааттаахпын. Онно мин улаханнарабын буолар. Оттон уопсайынан двоюроднайдарбар иһин хаам улаханнарабын эдьиийдэрэбин. Так, бу чеснокпутун буккуйан баран чэрэ өссө төгүл бастакы Пашканы ыламмыт маннык. Ээ, инник. Сыһыаран кэбиһэбисэ. Бу уже туустаах эриллибит эт. Офсены мин эрдэттэн маннык эрийэн кэбиһэбин дьиэбэр. Потому что морозильниктан эбэтэр балконтан киллэрэн били бэлэм ириэрэн кэбиһэҕин буллаа дии. Аа, сып-сып гынан. Уонна бу беконнарбытын эбэтэр атын грудинка да буолуон сөп. Туох баарынан маннык эрийэн кээһэбит. Ээ, хата. Эрийэн баран уже готовушка манна ууран кэбиһэбит. Онтон буһан тахсарын хааны сыр теркалыахпыт манна. Ээ, үрдүгэ. Хата тотоойун хаайын интириэһинэ аһылык буолсу дии. Тотоойу. Бу биир киһиэхэ биир туох хөп буолар холобура биир маннык Бэйэтин эрэ иһиэбэт буллаан салат эбэтэр овощи быһан нарезка им баар буолар буллаан иһин биир. Ону бу горячийга курдук киирэр һэ киирсэр. Дьэ онтон эн Ханна үөрэннигиний? Студенныы сылдьар Мин сылларгын. былаана юридическай бүтэрбитим Москваҕа. Ол кэнниттэн ити ис дьыала министерствотыгар үлэҕэ киирбитим. Ол онно үөрэнэ сылдьаммын, били иккис үрдүк үөрэх муода буолбута дьэ. Дьон барыта иккис үрдүк үөрэххэ үөрэнэр буолбута һэ. Тоҕуон хас эрэ сыллардаахха. Ону дьону батыһаммын эмиэ экономическайга үөрэххэ киирбитим ФИА-ҕа. ФИА-ҕа диэн финансово-экономическай институкка, ФИИ-га, ЕГУ-га. Иннэ гынан юридический уонна экономический үөрэхтэнэн хаалбытым. Икки үөрэх, икки үрдүк үөрэхтээххин. Да. Онтукайым үлэлиир практикабар кэлин көмөлөс. Это көмөлөһүө да, били докумуон иһин оформляйдылар да повышение квалификации, оннук маннык карьераҕа. Эн идэҕинэн? Ол юридическай уонна экономическай икки өттүтүгэр үлэлээбитим. Ити холобура Ис дьыала министерствотыгар. Тоһоҕолоон эттэххэ УФСИН-ҥа үлэлээбитим. Үрбэ халыбыһа үлэлээммин 2015 сыллаах пенсия барбытым. Блин, военная пенсионерка диэммин. Бочуоттаах ньылаҥар бара олороҕун. Уонна тугунан дьарыктанаҕын билигин? Дьэ, ол 15 сыллаахха пенсия баран бараммын баҕа санаабын толороммун наһаа астынаҕа сылдьабын. Йоганнан дьарыктанабын. Йогаҕа инструкторбын. Билиҥҥи кэмҥэ отой йоганы профессиональнай туохха таһаар уровеньҥа таһаараммын эмиэ үөрэххэ киирдим. Академия йоги Российской Федерации үөрэнэбин аны. Киһи олоҕун тухары үөрэнэр дииллэр кырдьык эбит. Оннук курдук, аха. Үчүгэй өһөбүлүбүн үөрэнэрбин. Ол быһыгар астрологияҕа эмиэ үөрэммитим икки сылы быһа. Бадзи диэн баар. Восточная астрология, китайская астрология истибитим. Истэн. Бадзины. Оннукка эмиэ үөрэнэммин дьэ ол тугу эмиэ баһылаабытым. Ити туоххар буоллаҕына наһаа интэриэһинэйдик ити ити астрология игин диэтим дии. Ити буоллаҕына эйин бу туоххун эйигин билэн бараммын эйин де бу интернекка көрдөөммүн аахтым хайаатым. Онон ити бу бу кэтэн турар ити киэргэллэргин браслеттаргын бэйэн оҥорбутуҥ. Ити барыта туох эрэ Ити эмиэ эмиэ ол метафизикаҕа сыһыаннаах по дате рождения диэн эмиэ үөрэнэн турардаахпын. По дате рождения төрөөбүт күҥҥүнэн, төрөөбүт ыйгынан, сылгынан, чыыһылатынан ол восточный гороскобунан бадзиннан браслет оҥорорго эмиэ бу холобура туохтаахпын, сыһыаннаахпын. Өссө мантан миэстэ таһааран Эн сыр теркалыыгын, баһаалыста. Бу баларбыт үрдүгэр эрэ буллаа дии. Барытын Ити билигин бу люля кебабпытын буһарын саҕана хайыахпыт сөп. Сыыры кутуохпут. Хатан хаалбатын курдук. Хатан хаалааччы. Бу ой, хатта эрэ эрийдим, маны көннөрүүм эрэ. Маны куттаммаппыт сөп, маны холобура ыһыллаа аллаҕына иккистээн эрийиэххэ сөп. Мин уопсайынан түргэн асчыттарга киирсэбин. Бытаан бааты, уһун бааты хас да күнү быһа астыырбын сөбүлээбэппин. Били ыарахан баайа рецептэр баар булааччылар диye. Хас да чааһы баайын диye. Тиэстэбин биир чааһы уһун оҥордум, онтон туох иһин. Оннугу вообще сөбүлээбэппин. Ол иһин түргэн бэйэм түргэн туттуулаахпын уонна түргэн астара сөбүлүүбүн. Дьиэбэр кэлэммин түргэн баатык дьэ астааччыбын. Эрдэттэн заготовка иһин оҥорорбун. Аа, эппин эрдэ эрийэн кэбиһэбин игин диэн кэпсээтин дии. Эн билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа барбыт подполковник буолар буоллаҕын дии. Ити кэрэ аҥарга төһө ыарахан идэний? Оттон уопсайынан эттэххэ, ити холобура ис дьыала, уголовно-исполнительная система көрүҥэр үлэлиир ыарахан баа буллаа кэрэ аҥардарга. Сөп кэрэ аҥардарга да буолбакка, оттон барыларыгар ыарахан буолуо. Но тем не менее дьахтар киһи дьиэтигэр оҕолоо, оҕолордоох, семьялардаах киһи буллаа дии. Детсадка үүрүөн наада, оҕолорун кытта уруок үөрэтиэн наада, ас астыан наада, дьиэтин хомуйуон наада. Онно бириэмэ тиийбэт, холобура, ити чааһыгар сөп. Уонна Вот ми ханаабар буоллаҕына пистолеттаах бандьыыттара кыра таһдьыбаккын, конечно. Эр киһи курдук били буолан хаалыахтара диэн хадараһаныыбын дии. Оны эн тигээн бүтэрбэтэххин дии. Наһаа кэрэҕин, нарыҥҥын, интигээн хайдах бүтэрбэккэ сылдьыбыккыный? Кимиэхэ да эрэ погоннаах ачаан булаа дии. Ото майгын уларыйар дииллэр. Холобура биһиги бу пенсияҕа баран бараммыт гражданскай олоххо үктэнэрбитигэр бу ити ис дьыала министерствотыгар уголовно-исполнительная система үлэлээбэтэх кыргыттартан атын соҕус эбиппит. Наһаа дисциплиналаахпыт, наһаа ответственнайбыт. Отой четко, ясно бартер быраабыла курдук, устав курдук сылдьар эбиппит. Би ону кэлин бу с высоты полета оннук анализтаан көрөбүт бэйэбит. Хайдар мынык аһаҕас баҕайым буотахпыт. Туттуна маннык дьэ скромно хоостор эбиппит. Ону олоххо эмиэ үчүгэй дии барытын быраабыла курдук чуоккайдык. Оннук баар, дьэ ол баар. Хайдах даҕаны ону суох гынан кээспэккин, но работа над собой эмиэ холобура хайыан сөп булаажы. Бэйэҕин уларытыан сөп. Хүрбаһыл үлээн бараҥҥын дьэ дьэ сынньалаҥар таххан бараҥҥын аны бэйэҥ баҕа санаабын толорон киирэн бардым диэн кэпсээбитиҥ дии. Эдэрбэр бардаам дии бу холобура ол алтон мардалайын диэн үлэлиир үлэлиэххэ сөп. Боростуой курдук буолбакка буолла дии. Пенсиям холор хүрбэхэл үлэлээтим уонна дьэ бу дальше бэйэм олохпор тус олохпор олорохпун наада диэммин эрдэ барбытым пенсияҕа дьиҥэ өссө үлэлиир дьиэххэ сөп бо. Ону оҕолорум оччолорго улахан оҕом кыра, оскуола аһан киирэр, оҕобор чучугас буолуохпун наада. Аны высшая школа музыки үөрэххэ киирдэ. Ыраах баҕайы дии, Покровскай тракка. Онтугаҕа таһыаххын наада. Ону үлэлии олороммун хэттэҕэ аҕыска өссө да үлэм бүтэ илик, дьиэбэр тиийэ иликпин, но оҕобун ханыы олоробун уонна ыраах баҕайы Покровскай тракка онно аҕыска тоҕуска айаннаан тиийэр этим тымныыга оҕобун көрсөөрүбүн. Ону чэ маннык табыллыа суох диэммин ол пенсия бардаам дьэ заслуженный отдых диэбиккэ дылы. Онно хайда эрэ мунаахсыйан ыллым. Почти биир сыл атын планетаҕа көтөн кэлбит курдук санаа баар этэ. Ханна даҕаны ыксаабаккын, хайдах баҕайыны бу дьон ханна да тиэтэйбэт дьикти баҕайы планета курдук этэ. Онтон дьэ оннук адаптацияланан бараммын бээрэ мин бу йогабын били мечтабын бачча бириэмэ баарыгар бачча бириэмэлэммиччэ дьэ атын атын эйгэҕэ үктэниэххэ диэммин йогаҕа түһүнэ эспитим. Ол иннигэр эн дьарыктаммакка Дьарыктанабын только эбиэт бириэмэтэрин үүрэн тиэн били студияларга дьэ түргэн баатык дьарыктанан баран үлэбэр төттөрү кэлэр буллаҕым дии эбэтэр субботаҕа өрөбүллэргэ диэн курдук онтон ол пенсия баран бараммын отой олоҕум барыта йога буола аалбыта хара сырдата кинигэлэри ааҕабын интернети ааҕабын дьарыктанабын Чэ мантыкабыт угуохха угабыт Ханта харыйабыт манна да Үлэ кебаппытын чаас аҥаара духовкаҕа симнибит уонна кыракый тохтобулга барабыт. Биһэргээн кэллибит уонна иккис бүлүүдэбитин тугу оҥоробуттуй Настя? Иккис блюдобут биһиэнэ салаат буолар. Бу люля кебабпыт эриллибит этэ ордон хаалла диэн. Ол ону буһаран ылыахпыт сковородкаҕа мас арыытыгар. Уонна бу боростой эмиэ астартан салаат оҥорон баран елка курдук киэргэтиэхпит ити укробунан, морковканан, гранат уонна кукуруза. Арыбытын кутабыт. Кыратык кутуохпут. Аны эн буоллаҕына өссө хаартыскаҕа түһэриинэн лүһүйбүккүн билэбин. Ону кыратык кэпсии түһэҕин? Хаартыскаҕа түһэрэрбин наһаа сөбүлүүбүн. Уопсанан бэйэм оннук түһэрэ сылдьарбын сөбүлүүбүн. Урут уруккаттан. Урут фотоаппаратынан түһэрэр этим. Онтон билин телефон, конечно, түһэрэр буллаҕым дии. Ону Находкин Миша оҕо сааһым табаарыһа. Детсадка бииргэ маны бииргэ улааппыппыт бииргэ. Ону Миша ол хаацкаа түһэрэрбин хайа билэн билэн ыҥырбыта бэйэтин фотостудиятыгар. Кэлэн миэхэ үлэлээ хаацкаа түһэриэххэ иккиэн диэн. Оннук. Хаацка түһэрэр буолан хаалбытым аны. Мин бу кэмҥэ тугу эрэ гына турабын да. Так, итиннэ улаһымыы тураастахха сөп. Билигин буоллаҕына ити дьиэ кэргэнин туһунан кыратык сырдатаҕын. Мин икки оҕолоохпун. Иккиэн уолаттар. Бастакы оҕом 15 саастаах. Ол эппитим курдук высшая школа музыки класс виолончель виолончельга үөрэнэр. Үөрэтэр педагога Ольга Григорьевна Кошелева диэн. Оҕом 15 сааһыгар билигин хас даҕаны улахан конкурстарга аан ну, международный диэн буолар булаа Российская, международная уонна бу республиканскай Дальний Востокка улахан конкурстарга кыайан бастакы буолан иһэр наа. Айсеммын кытта аһаҕас баатык кэпсэтэбит. Тугу былааммытын иин үчүгэй баатык кэпсэтэбит ээ. Маннык Доҕордуу курдук. Доҕордуу курдук аһа. Иккис оҕоҥ? Улаханнык оннук иккис оҕом кыра биирин уон биирин уон ый ааста. Кып-кыра киһилээхпит. А, разницалара улахан эбит. Улахан, он почти 15 сыл. Онтон оннук тэҥнээн көрдөххүнэ хайдаҕай бу кэрэ аҥар тугунан ийэ быһыытынан тэҥнээн көрдөххө хайдах сысыһыан атын атын эбит дуу уонна бу оҕоҕун искэр сүрэҕиҥ аныыр илдьэ сылдьарыҥ эмиэ атын атыннааҕа буолуо диэ. Киһи манны хайдах даҕаны албыннаан ой наһаа үчүгэй диир кыам потому что все-таки айылҕа хайыыр эбит ылар эбит энергиям тиийбэт буолан хаалар эбит холобура бастакы оҕобор оччолорго эдэр киһи буллаам дии онно сүүрэн-көтөн кыыс оҕото буллаам дии Киһи эһэнэтэ тиийбэт тиһэн аабаккын оттон буолан билигин оҕом бу биирин ааста диэтиҥ дии уонна эстин өссө хаһан киинэҕэ уһулуннуҥ этэй сериалга былырыын оттон ити баһиниҥ тиийбит да барытыгар атын тугум наһаа элбэх быһалаах дьарыгым бу кыра оҕолоохпун диэммин дьиэҕэ олорбоппун олорботум онно ийэбэр уонна кэргэммэр махтаныахпын баҕарабын наһаа көмөлөһөллөр миэхэ оҕобун көрөллөр ас астыыллар дьиэ уотка барытыгар ийэм уонна кэргэним көмөлөһөр буоланнар мин бу барытын хай успейдир курдук буоллаҕым дии хайдахтаан оҕотоон эмиэ кыайбаккын Ата ити те сериалга хайдах тиийэн кэллигиний? Сериалга тумарык ка хайдах тиийдим диэн. Сериаллар салайааччылара Марфа Даниловна Пермякова эрийэн турардаах. Миэхэ. Уонна бу мин личностьпын миигин интэриэһиргээн сериалга уһулларга собеседованиеҕа кэлэ сырыт ыҥырбыта. Э, кастиҥҥа. Кастинг диэн курдук буолар бу. Ону собеседование кэлбитим гэнэ сразу ылбыттара. Инник сериалга кэлэн хаалбытым. Баһаалыста ити тарелканы үөрэҕин. Уонна былырыын баччаларга тумарык уһуллуута хаҕаламмыта. Режиссера Марина Платонова. Аны бу маны да. Э, маны бэйэм да быһыам дии Аха. Миха ити тугу тохта миха бэлэмни бэлэмни биэрэн иһиэм сеп. Хомуйуоҥ булла. Бу сымыппытын кубигынан быстыбыт. Эппитин буолана кыратык мас арыытыгар хаарылаан ыллыбыт. Оны таһынан түстүм бу. Аха, бу хортуоскабын эмиэ. Эмиэ ити обычно оливье буһар курдук. Э, сөп. Кубигынан. Кубигынан. Чэ, кэпсэ. Онтон тугун даттадылларый? Тумарыкка наһаа интэриэһинэй сериалга уһуллар. Эн бэйэн эрэ оруолгун билэҕин. Онно киинэҕэ, сериалга туох буола турарын билбэккин. Атын оруоллары аахтарбаттар, көрсүспэккин холобура. Бэйэн эрэ оруолгун Өтө сценарий билбэт этин да? Бэйэм эрэ кэммин билэбин. Уонна ол ханнык эрэ көрсүһүү ити Вика, Ангелина уонна Сахаайа буолан көрсүһэллэр дьэ. Итилэри билэҕин дьэ. Көрсүһүү буолар, маннык кафеҕа олорон кэпсэтэҕит диэн сценарийга баар. Ол быстах-быстах маннык кэлэр буол бэйэм оруолларым. Наһаа үчүгдүк устуоппут, наһаа астыммытым творческай командаттан уонна ити режиссербут Марина туох улахан профессионалыттан, оператор уолаттар эмиэ Били туох да ыһыыта-хаһыыта суох, ким даҕаны кими даҕаны маны ыххайан кыыһыра ырдьаҥныы дьыбаттар да ити обычно улахан российскай киноиндустрия оннук ти көрдөххө режиссер дьаманнык кыыһыр буолар этэ дии буолар дии ону ханаабар оннук ситуация түбэһэрим буолу дии санаабытым ох наачы бэһиэлэй баҕайы командаҕа үлэлээммин астыммытым дуоһуйбутум Аны хайдах ким баҕар чоҕно киинэҕэ уһуллуон хэбэбит дии санаатыҥ дуу хайдах Холобур буолан билигин бу көрөөччүлэр буола көрөн олороннор оо мин эмиэ инник киинэҕэ эмиэ уһуллуохпун баҕарабын сериалга уһуллуохпун баҕарабын диye дьоннор эмиэ бааллар буоллаа дии ону кинилэргэ эн туох диэн диэн этиэҥ этэй Киинэҕэ уһуллар бэйэн баҕаҕын баҕарар буоллаххына бэйэн баҕаҕынан кэлэр буоллаххына уһуллан баҕа буоллаҕа дии. Онтон баҕарбат киһини хайдах даҕаны заставляйдаабаккын буо күүскүнэн. Аны ылан онньоон кэбиспэккэ хас да дубль баар дии. Хатамматаҕына. Хатамматаҕына. Дьэ ол дубльлар иин буолларыгар аан бастаан көрөн баран туох дии санаатыҥ Дьэ, биир өттүттэн уһулаллар, онтон иккис өттүттэн уһулаллар. Маннык тугун. Ону хаан хатла да хатла олохтаахын ди биири. Онно бастаан били мин профессиональный актриса ин буотах буллаам диye, театр актрисата ин буотахпын. Ол иһин билбэт этим. Бу холоро бу хиппилин хаҥара турбуккун, дьэ иккистээн хатылаа, атын камераттан, атын туохтан устуохпут дииллэр. Ону наһаа элбэх хамсаныма ин дииллэр. Били умнан кэбиһиэм диye иккистээн дубллуур бар. Оннук мелочтары, онну секреттэри билбэт этим. А так Интириэһинэй. Наһаа интириэһинэй уонна мин ыарырҕаппатаҕым, если маннык аһаҕастык эттэххэ. Улаханнык переживайдаабатаҕым, улаханнык наизусть үөрэт да үөрэт ыйым буолбатаҕым. Били маннык спокойно сылдьыбытым хайдах эрэ үчүгэй баҕайы санаабар ааспыта ол кэм. Ону били команда, командаттан эмиэ тутулуктаах буолла диэбит дии. Команда этэбин дии наһаа атмосфераны оҥорор команда. Ол иһин кинилэргэ наоборот ыксыыр, атиим барах суохпун хаһан ыҥыралларый диэби курдук кэтэһэн олороҕун. Уонна бу билигин холоро биир сыл ааспытын кэнниттэн ахтабын ити творческай команданы. Аны өссө киинэҕэ уһуллабыт кэл диэтэхтэринэ үөрнэ кытта бараҕын? Баран буллаа диэн. Уонна ити тумарык кэнниттэн арба короткометражный социальный киинэ фестивальный киинэҕэ уһуллубутум. Онтукайым тахса илик. Ону кэтэһэ сылдьабын. Кыракый тохтобул кэнниттэн халааппытын халҕыы астыахпыт. Билигин биһиги харыйа моһуоннаах халааппытын хомуйан эрэбит. Бу аллара өттүгэр хортуоскабытын уурдубут. Ол кэннэ Хортуосканы кыратык майонеһынан бүрүйүөхпүт. Майонез сиэбэт дьоннор сүөгэйинэн бүрүйүөхтэрин сөп. Били мааҕын эппитим курдук холодильникка туох баарынан холобура Оливье иһиэххитин баар булахна оливье оҥоруоххутун сөп. Э, аллараа түгэр оливье халааппытын ууран баран. Холобура диэнтэбин дии. А так бу люля кебабтан фарш ордубута дьэ. Эт эриллибит эт. Ол иһин бу маннык салаат оҥоробут сөп. Эн бу дьиэ кэргэҥҥэр остуолгар туох баар буолааччыный? Бырааһынньыктарга. Бырааһынньыктарга отон хаха ыалын курдук тоҥ балыкпыт, тоҥ быарбыт, убаһа этэ обязательно. Уонна мин хаамый, хаамый, хаамый сатыырым диэн рыба фаршированная. Щукаттан хаалаан чыырга тиийэ балыгы фаршируйдуубун. Э? Наһаа сөбүлүүбүн балыгы маннык разделывать диирбин. Онно дьэ мастербын. Дemi onu ото хатаабаппын. Уҥуохтар ханаһа дьарньын барытын билэҕин. Билэбин сэ. Икки сыллааҕыта оннук конкурска кыттыбытым балык конкурһугар. Уонна Улахан Аан диэн островка путевка үүйэн турардаахпын балык фаршируйдааммын. Хата. Ол. Бидде мит оны астаан көрдөрүөм интириһэргиир буоллаххытына. Интириһэргиибит? Хайа аныски биэрэбит эмиэ иккис чааһа диэби курдук ыҥырар эбиппит. Оны туохха туох ол күрэҕэ буолланый? Просто туох ыппыттара күрэх балыгы хайдах астыыргытый ким хайдах ырысыаптааҕа диэҥҥэ быһылаах этэ. Онно кыттаммын ол щука Сордо. Сордон. Фаршируйда. Сордон ыраастыргым ынырык эрэйдээх отой. Хаҕа кэлэн быстыбат хэп. Ото баар сибиэһэ, хип сибиэһэ кишэдик кэлэр булу эрээри. Ол күн мин сордон миин дьэ сордообута диэ курдук. Но бастакы место болбутум. Сүлэбин ол щук балыгы, любой балыгы. Онно фар иһин ыламмын эриэммин ортотугар маны хымыт уурабын холобура. Чэ, аныгыска ыҥыраарын оччоҕо кэлэммин астыаҕым. Бу салааппыт үрдүтүгэр туохпутун урдубут, эриллибит эппитин жарылаан бараммыт дии. Хаҥа дьылбыт чугаһаан иһэр таҥа дьыл остуолугар киэргэл буоллун диэммит елка курдук харыйа оннук оҥоро сатыыбыт сэ. Вот. Манна бу бэйэтэ жирный хаус уже икки слойга майонез куппаппыт. Мин тугу эрэ гына турабын. Бу киэргэлбит да? Ити киэргэлин ыраастаа дии, гранат. Энтэн билигин үрүҥ дьарыгын тугуй? Эппитим курдук йога, мин йога инструктордыыбын. Сыалым хоругум диэн холобура Дьиэҕэ олорор уонна үлэлиир кэрэ аҥардарга анаан практика ыытабын. Ону ол бара имигэс буолуохтаахпыттан Суох, оннук диэн бата. Ара мас буоллум мин. Кэлээр дьэ. Хим биир кэлэбит диэн. Кэлэҕин. Ди интен наһаа куттаналлар, толлоллор. Мин вообще тугум даҕаны гибкаһым хоох, тугу да хатаабаппын, Настя, ыарырҕатыам, миэхэ бассыа хоҕа дииллэр. Оттон мин эмиэ санаабар эмиэ оннук. Миэнэ буллааны программам оздоровительный бастатан туран ити остеохондроз диэн баар дии. Грудной остеохондроз, шейный остеохондроз үлэли үлэлии олорор от сидячей работы киһи көхсө ыалдьар дии, сиһэ көхсө. Ол ону үтүөрдэр программалаахпын сөп бастатан туран. Иккис сыалым диэн отдых, сынньалаҥ, дьиэ үлэтиттэн, үлэттэн дьахтар наар били туохха сылдьар маннык круговорот дом работа дом работа дии ол онтон арылдьытаммын йога ретрит диэннэри тэрийэбин Ол аата тугуй? Ол аата биир күҥҥэ ханна эрэ барабыт айылҕаҕа. Сайын өттүтүгэр былырыын Аммаҕа баран кэлбиппит. Амма ырааҕын иһин хоммуппут онно. Палаткаларбытын дьэ барбыппыт. Специально автобус били буламмын кэпсэтэммин автобуһунан барабыт. Ким даҕаны маннык за рулем барбат. Потому что за рулем эмиэ хылайаҕын. Отоннук ээ. Аны оҕоҕун игин илдьэ барбаккын, бэйэн эрэ бараҕын. Тус бэйэн оҕолоргун кэргэҥҥин кытта хааллараҕын уонна кэргэҥҥин эмиэ ылбаккын, табаарыстаргын ылбаккын, бэйэн тус бэйэн бараан уонна үһүс быраабылам туох ынырык үчүгэйдик киэргэнэн кэлэҕин. Ол походту бардым диэн маннык эргэ джинсин кэтэн барбаккын. Дресс-кодтаахпын. Холобура, бу күһүн цвет настроения желтый этэ. Ол аата желтый наряд кэтэҕин. Желтый күн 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 өҥө буолаһартыгыт. Намҥа барарбытыгар кыһыл этэ платьеларбыт. Хардааны куттубут. Да, ону представляйдан көр, маны хүрбэтчэ, отучча чөчө кып-кыһыл платьелаахтар, ону ыһыахтыр сирдэрэ бар намнар. Үчүгэй баай ыһыахтыр сирдээхтэр эбит. Онно киирэн фотосессия бөҕөтүн оҥорбуппут. Мин били бэйэм хаацкаа түһэрэр буоламмын, ол йогиняларбын хаацкаа түһэрэбин. Бэйэҥ. Наһаа сөбүлүүбүн. Интикэбитин ити халхыы майынастаатыбы. Бу эриллибит этин үрдүгэр сымыыппытын куттубут. Ол кэнниттэн эмиэ бу майонеһынан бүрүйэн эрэбин. Бу бүтэһик бүрүйүүбүт буолар сөп. Мин бу бачча хэп болор. Өссө. Наһаа элбэҕи. Эс элбэх диэ. Елочные игрушкалар бычча. Ээ, сөп. Бу люля кебаппыны хостоотубут. Бу маны. Аны Киэргэтэбит аха. Помидордарбытын маннык анньабыт. Икки өттүгэр дьэ? Икки өттүгэр уонна кыратык сыырынан бүрүйүөхпүт. Татьяна ити сыыры миэхэ биэрэн бу манна бүтэһик слоя сыыр теркаламмыт сыыр сөп. Ону кыратык маннык бүрүйэн бараммыт дьэ киэргэтэбит уонна харыйабытын. Мин аһаҥа дьылбар маннык астыыр эппин, хата наһаа үчүгэй идея. Боростой астар главное. Дьэ уонна холодильникка баар. Дьэ бу укроппутунан билигин елкабыт тугун Көр, бу сыырбын бу бурдугар кутаттаан кээһэбин. Этигэр. Этигэр эрэ. Этигэр помидорка им бота этигэр. Кыратык буоллана бу туохха түстэҕинэ ничего. Э, ничего. Отон үрдүтүөр ураһата. Бу маннык уонна духовкабыт буоллаҕына билигин өссө даҕаны сылаас турар. Ол иһин онно кыратык уган ылабыт. Сыыра эрэ ууллар курдук. Бу курдук буолла. Уонна мантыкабытын биһиги билигин духовкатыгар кыратык ууран ылабыт. Бу сыыры маннык кутан кэбиһиэххэ ордугун. Маннык тотоойу буолуо. Хата бартын туһаҕа таһаара сылдьар билигин дии. Оннук. Тугу даҕаны бырахпакка. Бачча үчүгэй сыыраттан. Барытын туһаҕа таһааран. Зато ынырык баай минньигэс салаат буолла дии. Харыстаабаккын. Үчүгэй баай амтаннаах буолла. Дьэ бу мантыкабытын хомуй. Мин мин маннык диэх баарым көр маны буолна мин хомуйуом. Эн бэйэҥ айбыт хоһооҥҥун баһаалыстааҕа. Мин түргэн баатык маннык туохтар кэлэллэр тыллар сэ түргэн баатык хоруйабын хоһооннору. Ол иһин умнан кээһэбин. Түргэн тарҕаата. Ону бу остановка тураммын кэлбит хоһоонум. Тыбыс тымныы этэ. Где ж такое видано, чтобы стар и млад любого пола соболь, норку и лису с головы до пят носила? Где ж такое видано, что бриллианты и сапфиры, чароиты, дианиты, маленькие девочки в ушках эти камушки носили? Где ж такое видано, чтоб в унтах ходить в кино, чтоб на улице в мороз кушать чинно эскимо, чтоб в туман пулять салют, чтоб подлетку сразу в рот? Где ж такое видано, чтоб одеть так быстро, ловко себе, ребенку, килограммов 6 штанов, ритуз, шарфов, платков, где уж там матрешка? Где ж такое видано, чтобы летом 45 и зимой за 45, чтоб язык прилип к стене, чтобы город был как в молоке, чтобы средних, чтобы с рек таскали лед, а с летних пасек мед. Есть такой субъект в России, где на фоне солнечного диска древний всадник на коне Елка сулуһа суох хайдах даҕаны хатаммат дии, биһи сэбиэскэй союз оҕолоро тем более. Морковкабытын маннык ылан бу киэргэл эрэ, киэргэл. Ээ, антыгов маннык буолла наһаа үчүгэйдик. Көрүҥ эрэ. Харыйа. Елка, харыйа. Дьааспыт барыта бэлэм буолла. Аны билигин барытын боруобалыахха. Сүрдээх судургу оҥорорго судургу гынан баран, бу көстүүтэ буоллаҕына наһаа үчүгэйдирдиэ. Аа, бу халааты Куттуом. Кэр мие эха халаат эми кутуом эрэ. Тахтары латар. Халаат кутуохха. Уай. Хата хаҥа дьыллааҕы остуолбар тугу оҥорорбун мин биллим диэххэ. Миха, миха, миха. Уай. Дьэ. Мин маннык киибин. Никия? Аха. Хана? Лостук. Ити сыата бекона хайыр дьэ киэргэтэр дьамтанын. Воздух. Бу салат оливье майгынныр эбит. Боруобалыы иликпин тоқта. Главное туга бу. Тас көрүҥэ. Иһэ туох баарын туох Наһаа оливье курдук буота. Фарштаах сырдаах им болото этим. Оо, оһуобай да. Кырдьыктыы оҕото оһуобай. Мин билэ бааҕын эппитим курдук дьиэҕэ туох баарына ханна эрэ тугу эрэ көрдүү барбаккын. Оннук. Дьэ уонна бу маннык минньигэстик мин аһыы туруом. Оттон эн бу көрөөччүлэрбитигэр тугу баҕарыаҥ этэй? Бу көрөөччүлэрбитин кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Кэлэр саҥа дьылга баҕа санааҕыт туоларыгар баҕарабын. Махтал уонна Настя эйиэхэ биһиги биэриибит аатыттан бу маннык саха сатаабатаҕа суох кинигэбитин бэлэх уунабыт. Аа, кэлэн иһэр саҥа дьылынан уонна көрөөччүлэрбитигэр этиэхпитин баҕарабыт. Бу Настя курдук баҕа санааҕытыгар куруук хаһан баҕар дьулуһуҥ уонна минньигэстик аһаан!